Buenas tardes, hoy vamos a realizar lo que es auscultación de focos cardíacos. Vamos a utilizar lo que es un estetoscopio en función de diafragma para el comienzo y ya previamente le colocamos una bata y una sábana en las piernas a la paciente para cuidar su pudor. En ningún momento voy a descubrir nada a menos de que no lo esté auscultando. Ok, para iniciar voy a ubicar lo que es el esternón en el ángulo de Lewis para seguir a lo que es el segundo espacio intercostal, auscultar lo que es el foco aórtico. Me sigo a lo que es el foco pulmonar. Luego, tercer espacio intercostal, línea paraesternal izquierda. Encuentro lo que es el foco accesorio aórtico. Bajo a cuarto espacio intercostal para encontrar lo que es el foco tricuspidio y me dirijo a lo que es el quinto espacio intercostal, línea media clavicular para encontrar el foco mitral. Cuando termino esto, lo que voy a proseguir es a utilizar la función de la campana para poder auscultar ruidos que se escuchan un poquito más bajos. Entonces voy a volver a hacer el mismo procedimiento. Ahora con campana me ubico en el ángulo de Lewis. Voy a segundo espacio intercostal, línea paraesternal derecha, a foco aórtico. Me desplazo al segundo espacio intercostal, línea paraesternal izquierda, a foco pulmonar. En el foco pulmonar, con la campana, vamos a realizar lo que es el desdoblamiento fisiológico, por lo que le voy a pedir a mi paciente que cuando yo coloque el estetoscopio, ella respire profundamente y luego lo suelte. Esto para auscultar lo que son 3 ruidos cardíacos, el primero, el segundo y el tercero. El tercero va a corresponder a lo que es el desdoblamiento fisiológico. Segundo espacio intercostal, línea paraesternal izquierda. Respire hondo, por favor. Suelte. Una vez localizado, podemos decir que el desdoblamiento fisiológico se encuentra presente. Vamos a proseguir con lo que sigue de la auscultación. Me ubico en tercer espacio intercostal, línea paraesternal izquierda para ubicar lo que es el foco aórtico, foco accesorio aórtico. Bajo a cuarto espacio intercostal para auscultar lo que es el foco tricuspidio y termino en quinto espacio intercostal, línea clavicular, línea media clavicular, auscultando lo que es el foco mitral. La auscultación se realiza para encontrar lo que es el primer y el segundo ruido cardíaco, para verificar que ambos se encuentren con una frecuencia e intensidad correcta, ya que si se encuentra aumentado o disminuido, esto puede ser signo de una patología, como sería una hipertensión pulmonar o un infarto. En el infarto, el primer ruido se encuentra disminuido y en la hipertensión pulmonar el segundo se encuentra aumentado. En el paciente se encuentra una frecuencia y una intensidad correcta, sincrónicos.
Tampoco se auscultaron ruidos agregados como soplos y el desdoblamiento fisiológico se encuentra presente, por lo que podemos decir que la paciente se encuentra aparentemente sana.